Tabe, anjo pakaluruka paling bagus untuk bersedekah. Strategis sekali. Contoh, misal, siallo ki isu ki ruang bungkus, allo Jumat sibungkus semua. Untuk apa sibungkus na, Ustaz? Pantama ri masigi ka celengan hari Jumat. Kata Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, bersedekah pada hari Jumat asingka massedekah ri bulan Ramallanga. Betul tidak? Jadi ibu punna allo Jumaki, kutanangi boranita. Pak, bawa jaki uang? Iya, bawa ja. Berapa? 10. Ganti. Berapa? Sisa. Sisa bulan tama ri suruga. WC umum kapang ku kana naki sibilang sabu. Dan rokok itu, Pak, ada asal usulnya. Mau kita tahu ki? Mau tahu? Pada tahun 234, ada sebuah kerajaan besar bernama Cigarelos, dipimpin oleh Raja Jizamzu. Kerajaan ini sangat kaya, memiliki lahan gandum yang sangat luas dan sepasang kuda ajaib bernama Kansas dan Nicky. Suatu hari ada seorang penyelundup bernama Apache dari kerajaan klasemen bertetangga dengan kerajaan kelas mail di pesisir kota Dunhill. Dia ingin mencuri harta kerajaan tersebut. Akhirnya ia masuk ke dalam gudang garam ini. Ternyata di dalam gudang tersebut sudah bersiap-siap penjaga bernama Arda dan Lucky Strike yang memiliki pedang berwarna black mild yang memancarkan cahaya surya. Akhirnya ia dikejar sampai ke jalan Marlboro. Di sana ia didapati dan dipukuli sampai bentol biru. Akhirnya ia babak belur dan dilarikan ke rumah sakit Wismilak. Di sana ia ditangani oleh dokter dari LA, disuntik dengan jarum super sampai tubuhnya sempurna kembali. Kuasengi nakke. Tena janjo ku kaluru. Apalagi pernah kaluruka. Kualuki. Nampa tulu suntama ri balla'na, kicinimi almarhumah kodong sudah tidak bernafas. Sama-sama kita saksikan, lihat beliau dimandikan oleh keluarganya untuk terakhir kalinya. Sama-sama kita saksikan beliau dikafani dengan kain kafan oleh keluarganya. Sama-sama kita antar ke kuburannya setelah disolati bersama-sama. Kanjo kicinimi almarhum, almarhumah nipanaung ri kuburu'na ukuran 2 kali 1. Padahal punna niciniki balla'na, Masya Allah, jauh lebih luas, jauh lebih besar. Tapi ujung-ujungnya hanya 2 kali 1. Maka anjari jamaah sekalian nasihat mange ri katte. Kata Rasulullah, tallu ngantaraki jenazah yang mange ri kuburanna. Pertama keluarganya, kedua hartanya, yang ketiga adalah amalnya. Tapi semuanya pulang kecuali satu, yakni amal solehnya. Yang setia menerangi alam kuburnya, yang setia mendampingi dalam kesendiriannya, yang setia menemani di alam kuburnya, yakni amal solehnya. Maka menjadi nasihat jamaah sekalian, angkana-kanne tau tallasa kakatte pasti juga akan menyusul almarhum, almarhumah. Kenapa? Karena mati itu tidak mengenal muda atau tua. Mati itu tidak mengenal sehat atau sakit. Mati itu tidak mengenal kaya atau miskin. Hanya kelong-kelong kanai orang kaya, orang miskin, raja-raja, rakyat biasa, yang sebelah kanan, yang sebelah kiri, yang duduk, yang ceramah. Nakke lainna Ustaz kaliwang mutera. Nakke sambarang ji, Pak, Bu. Nakke pariboko atau katte dallekang, atau katte dallekang nakke pariboko. Tapi alangkah lebih baiknya, Pak, Bu, punna katte ngaseng dallekang. Nakke pariboko. Insya Allah siap ja datang tasia tiap malam di Tanah Beru. Punna nakke moterang, mau jaki datang di Gowa takziah. Punna upa. MC lagi ni sisoro-soro. Termasuk jamaah sekalian, muda, mati itu tidak mengenal muda atau tua. Karena tabe ri kakaminnia, punna carita tau mate taua anjo anak mudaya, sayang tau toaya najalli birisi. Apalagi punna nia mo sa'ra kariu, kokoci, burung hantu. Ah! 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 Agora le'baki ana' mudaya. Alle toya! Boliki lolo! Agora tommi anak gadis ka. Alle jandaya! Boliki gadis ka. Ya, bukan begitu. Tabe, Pak, Bu. Dalam berita harian Kompas tahun 2019, 2020, 2021, yang paling banyak, paling jai ammoterang adalah usia muda. Baru usia tua, kemudian bayi dan balita. Magai na maega? Kenapa na banyak orang yang masih muda meninggal? Di antaranya pertama, nasaba yang paling banyak pergi tawuran, utamanya di Makassar, antar lorong, anak muda atau tau toa? Anak muda. Tena pokoknya baccini kakek-kakek. Tena mo giginna, lampa sisambila batu. Tena pa. Taliwa-liwana tu. Yang kedua, tabe, yang paling banyak pergi balapan liar, kemudian kecelakaan lalu lintas, anak muda atau tau toa? Anak muda. Tena pokoknya baccini nenek-nenek. Niganna ri kakek-kakek, araka pumpu. Nampa balapan liar standing motor. Tenapa, paling ampunna nenek-nenek antu nigandeng iya, ribawa ko je tagala. Kamala tassambila. Dan tabe yang paling banyak meninggal karena aborsi, hamil di luar nikah karena pacaran, anak muda atau nenek-nenek? Anak gadis. Tenapa kulle baccini nenek-nenek. Laki maki ne. Lalampa aborsi. Hamil ka di luar nikah. Lelele, tua mo rasa minyak gosok tena sadar-sadarana. Contohlah jamaah sekalian, artis-artis yang terkenal. Nike Ardilla, tahu Nike Ardilla, Bu? Penyanyi fenomenal, meninggal umur 19 tahun. Alda Risma, 24 tahun. Virginia Anggraini, bainenna Saipul Jamil, 20 tahun. Ashraf, suaminya BCL, 40 tahun. Yolga, 32 tahun. Ijupe, Julia Perez, 36 tahun meninggal. Idono, 50 tahun. Kasino, 47 tahun. Indro tena apa ya? Kalau saya enjoy. Bahkan Ustadz sekalipun, Ustadz Zainuddin MZ, 59 tahun. Ustadz Arifin Ilham, 49 tahun. Syekh Ali Jaber, 44 tahun. Dan Ustadz Jeffrey Al-Bukhari, 40 tahun. Ibu, pernah jaki lihat ki Ustadz Jeffrey? Wah, tena televisi ini berarti. Gagah toh? Ganteng toh? Ah, nakana istriku Deng Bulang, punna anakku ki ero ncini ki Ustadz Jeffrey. Saya itu mirip sekali dengan Ustadz Jeffrey. Jadi punna anakku ki dipandang saja wajahku. Kenapa? Sebelas dua belas ji. Mangga muda, mangga lolo. Masalah buat lo. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Karena jamaah sekalian, kita semua ini akan menyusul almarhumah, maka tiada pertanyaan yang paling besar yang patut kita pertanyakan pada diri masing-masing, termasuk mange ri kalengku, sadia mikah bokong-bokongta? Sudah siapkah bekal kita yang akan menemani, mendampingi, menerangi alam kubur kita? Jadi, bekal apa yang penting, Ustaz? Allah sendiri yang mengatakan dalam surah Ali Imran ayat 112. Kata Allah, "Duribat alaihimudz dzillatu aina ma tsuqifu illa bihablin minallah wa hablin minan nas." Dalam artian tabe, kasalamakkanta ri lino ada dua hal yang harus kita pegang teguh. Pertama, hablin minallah, hubungan kepada Allah, yakni salat. Kemudian hablin minan nas, hubungan kepada sesama manusia. Ah, pertama, dan inilah yang menjadi inti pembicaraan kita. Yang pertama, Salat. Kata Rasulullah, "Inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah min amalihi shalah." Yang pertama nipakkutanangang bija, yang pertama nipakkutanangang kenang ri allo kiamaka adalah amal salat. Sambayang. Punna bajiki sambayanta, insya Allah baji tongi palampanta. Tapi punna tena nabaji sambayanta, kikakkarenai, sala-sala mintu palampanta. Tapi punna kanne tawa kucini warga kampung Beru, Masya Allah, rajin tawa lampa sambayang berjamaah. Saya tadi ditelepon oleh Ibu Saharia. Cocok mi jo? Nah, cocok mi jo. Saya sholat Isya ki di anu, Ustaz, di mana? Fathul Yakin. Iya, Bu, insya Allah. Daleng enggak? Oh, kau anak kan nih. Nabilang mi Ustaz Armayadi, "Insya Allah, Ustaz, 15 menit sampai di sana." Ternyata start kade. Memang beda kapan karena Ustaz Armayadi kijangi nopa. Baru saya segera. 30 menit baru sampai. Sudah sholat baru sampai, tapi alhamdulillah masih sempat ikut sholat berjamaah. Masya Allah, di sini tawa jamaahnya banyak sekali yang datang berjamaah, betul tidak? Bapak-bapakna rajin, ibu-ibuna ada tonji ya. Kentara ji itu yang dari masjid masih pakai mukena. Betul tidak? Dan tabe, Pak, Ibu, sholat berjamaah di masjid, apalagi dallekang masih, oh, nyamanna. AC full, dingin, sejuk, bersih, parkirannya juga bagus di depan. Apalagi yang membuat kita tidak semangat? Betul tidak? Kata Rasulullah, "Man shalla isya'a fi jama'ati," inai assambayang Isya barajama ri masigika, "faka'annama shalla nisful lail," maka dia dianggap sholat setengah malam. "Wa man shalla subha fi jama'ati," dan siapa yang sholat subuh barajama ri masigika, "faka'annama shalla laili kulluhu," maka dianggap sholat setengah malam. Satu malam penuh. Kalau Isya dianggap setengah malam, kalau subuh satu malam penuh. Lebbaki assambayang satu malam penuh, Pak, lebbaki. Katte boleh lebbaki. Nakke kusawa lagi. Sambayang Isya la, sambayang taraweh lagi, na biasa nisawa la. Woi, sallona Pak Imam dalleka. Parisimi kalantukku. Eromi lappu attukku. Alette masigi memmuko. Nampa nyo sambayang taraweh na nisawa la. Apalagi punna akhir-akhir bulan Rumallangi. Oh, diboya jamaahnya, utamana ibu-ibu kah, mengalami kemajuan. Maju saf kah, kosong ri boko. Kemai ibu-ibu kah, dallekana upinga. Apa nabayu appare kanre Jawa. Ammotereki bura'nena nakana, "Ammana, kanre santu kanre Jawanu ko coba ya." Nakana, "Coba mi, anjo ri toples birua. Jangko ri toples jaya." Angapa jaya untuk tamu anjo, birua ya untuk kau. Anjo koe tepo-tepo ka. Koe le'lenga, koe mutunga, alias koe terasaka, dan sala-salanga. Ih, naccini sala-salang ka mambura'nenna. Tallung bulang pi leba lappasa napa naseri toples jaya. Apa pun dalam bulan-bulanmu. Namusuinna bura'nenna kodong, nampa pare kanre Jawa, doi battu jadi bura'nenna. Mana, Bu? Mana, Pak? Betul tidak? Laki-laki tersenyum. Dan tabe, Pak, Bu, tabe. Kalau di rumah ki sholat, apalagi punna tena kipas, biasanya kita kurang khusyuk. Betul tidak? Nampa ki kata bere, "Allahu Akbar." Nya mini langgere sa'ra televisina bainenta. Nontong Antv, Joda Akbar, Uttarang, Nandini, Nagin, I Kulfi, I Gopi, Krishna, I Sipa. Anne Sipa appa dongo-dongo to. Masa sapeda angondang helikopter. Ekke mai ko lanrapi. Alappo bitisi nu ripaggoyang atanrapi. Nampa teani sabbu anak kecil. Padahal tena palebbani sunna. Sagantongi aganna i Ladusing. Polisi Sinting. Komisina jilabba. Malla-malla ri palukka. bukana, nakke anjo tembak mi kayaknya ja pistolono. Anne tena iya ni udah dipalukka. Anjari Satpol PP mako. Segantongi yanu, icalarang. Tea lari motorona. Sarana Aji Lompo. Ku ngai tonja nakke ku nonton. Kayaknya tonja televisiku. Emangnya ustaz tinggal di atas pohon pisang. Apalagi tabe punna kambanyia mo anatta akkarena game. Free Fire, PUBG, ML, Mobile Legend, COC, scatter. Untuk dapat big win, super win, mega win, jackpot. Tabe cika, punna gappaki jackpot, tabe, jangan ki perjualbelikangi. Apalagi punna chipna ki belli. Itu motor, judi, haram. Jangan ki jual ki, lebih baik dikasih ka. Adakah? Bercanda. Jangan ki perjualbelikan. Apalagi punna ki paballi berasa untuk dikasih keluargata, jangan. Apalagi kalau besar tomi suarana gamena anatta. Cikicau, cikicau. Empire, empire. Tu, tu, tu. Ah, katte anne tau sambayang takkanci maki. Takkaluppa maki. Mate mi ja. Siapa neraka amin deh? Rua ka tellu? Tellu ka appa? Leba manne tahiyat tena pa. Ternyata labbi tujuh rakaat. Angape terlambaki kale-kalena sambayang. Tinampa ngurangiangi. Betul tidak? Tapi punna ri masigiki sambayang, imam bagus suaranya, AC ada, kita terlupa, ikut saja sama imam. Betul tidak? Nakalupai imam, banyak jamaah yang ingatkan. Jadi itu enaknya kalau sholat berjamaah. Ustaz, biasa hujan Ustaz, base bajua. Insya Allah, Bu, gerimis hujan, apa, titik je'ne antawe bajunta akan menjadi saksi, akan menjadi perisai nanti di neraka kalau kita masuk neraka. Tapi tea tongki tayangi bosi lompo. Nampa lappa ri masigi ka. Tolo anjoi. Ada mi ibu-ibu pernah bertanya, nenek-nenek, "Ustaz, corona. Ustaz, kalau perempuan ke masjid bisa ji tidak? Saya dekat sekali masjid dari rumahku." Boleh. Silahkan. Kalau merasa lebih nyaman, lebih khusyuk di masjid. Silahkan. Dulu memang perempuan dilarang ke masjid karena jaraknya jauh. Tidak ada lampu, tidak ada senter. Ditakutkan kalau tidak sama suaminya, ada culiki, ada perkosai. Tapi kalau kita, bani na jaballana. Boko masigi. Jadi anjo umur-umur toaiya, 60, 70 tahun, ha, rasa minyak gosok, ka. Alampa magi ri masigi ka sambayang berjamaah. Punna moterekki, na nia anak muda culikki. Nia anak muda perkosa kira mana botang untia. Anak muda buta warna itu. Angngapa namana nene-nene ompo nage sotto. Nyatau makkutanna anak gadis, "Ustaz." Iye. "Ustaz, bagaimana mi kita yang masih muda ya, ABG, ibu-ibu muda, janda-janda muda?" Silahkan, tidak dilarang. Tapi memang dianjurkan sholat di tengah-tengah tiang rumah. Tapi kalau merasa khusyuk, lebih nyaman di masjid, silahkan. Kan ada mi tirainya toh, pembatasnya, silahkan. Tapi tabe, jagai ruah, utamanya ibu-ibu muda iya. Apa itu? Syarat dan ketentuannya. Pertama, jagai bawata, bawa katoang. Ka biasa ibu-ibu ka, assalam ri kanan, tena mana salam ri kiri. Tulu si anjo bawana, weh, anjo nenek-nenek ka di sampingku to, sakkulukna. Arasa bembe mate. La ilaha illallah. Na carita tau. Yang kedua, tabe, jagai auratta. Jagai aurat. Tabe, jagai memangi auratta, kalau bisa, riballakki, alampaki sambayang ri masigi ka, ipake memangmi mukenata. Begitu juga kalau pulang, pakai memangmi. Ini tidak, biasanya ibu-ibu di perumahan, anjo tasna nakasi anunna, mukenanya, bongonna, nakasih tas-tas cantik ji. Nampa make daster, ketat. Ulala, seksina poe. Nampa ustaz ka jappa ri boko. Appari-pari ki jappa i, pari-pari tongi. Lari ki, ilari tongi. Nariki ni undang. Ni jallingi dosaki. Tenni jallingi. Kate to nyingkana. Naketena aja. Terpaksa dijanjangi. Jadi jagai dua. Pertama, mulutta sama auratta. Tabe, Bu. Tabe, biasanya kalau kita sholat di rumah, tamanya bapak-bapak, ibu-ibu, biasa suka menunda. Betul tidak? Luhur kalantama pi asara. Asara kaleba pi tinro. Mangaribi lantama pi isa. Isa iya leba pi pellenga. Amanda manopo? Ikatan Cinta RCTI. Subuh taliwa-liwa, tette 6.30 riba-riba saka. Tutu rapa pintu supaya tidak ada liaki. Pusing malaika, ih, assambayang apa ini kekna? Subuh atau duha ne? Terpaksa natuliski subuh garis miring duha. Terlambat ki bau. Dan tabe biasanya suka menunda punna kamma takkala serumi nonton film. Betul tidak? Tamanya filmna Indosiar. Pengeto jenakke. Ibu, lebbak mi, ni banri masigi ka. Datang ma juga di masjid, pe maki sholat duhur. Apa nakana? Sampai pi de, iklan pi. Narapi ki iklan, tena memang namanya sambayang. Nyetonya sambayang, tapi de, alumba iklan ah. 180 kilometer per jam. Kamawa mi jangan notto kacipurang. Ibu, lebbak mi iklan apa tamai sambayang? Sikali lebbak pi pelleng ade. Anjo pelakor ka ko disipana. Nalle tau bura'nenna. La ilaha illallah. Natunda sambayangna gara-gara pelakor. Dan tabe paling banyak ibu-ibu suka menunda, bahkan tidak segan-segan meninggalkan sholatnya, punna kammanya acara. Pabbuntingang. De bangase mi napake bara'na, nampa tena panangalle jenis sambayang. Mulai RDL, Wardah, Purbasari, Mustika Ratu, Nivea, Garnier, Marena, Natura, Sari Ayu. Skincare Mirabella, L'Oréal Paris, Olay, sabun pawai, sabun Rinso, eyeliner, eyeshadow, blush on, mulu bata, anti badai. Napake ngaseng mi bara'na kamami mi lebbani plaster. Nampa nyetolle lele lense de kamaleba puna lebba gi lappasangi panjangu ri buranenna. Nampa tena namake bongu. Tidak pakai jilbab. Akhirnya muka sama leher, oh lala, bedai. Bako bombek. Alias hitam putih. Nampa make rok ketat sekali tinggina poeng. Nampa oh lala kalantu'na. Jaina mor-morna. Mengurangi nafsu makan. Nitalipong mi riaganna. Jeng, di mana maki ada ma depan rumahta? Tunggu dulu, Jendi. Belum pi selesai alisku. Pas naukiri alisna, kapalana kamapele beca, tepoki potolona. Pusing ite kamami ne tena pakkoro. Tengok atas, alhamdulillah, nya ja spidol tasappi. Oh, ammake kanyi spidol, kapalana poe. Alampa ri buntinga, tassambayang asara. Sampai di pengantin, langsung makan coto, konro, ladanna level 10, bambang alloa, nakalupaingi rang kipas. Oh lala, assolongi songo ka, panas ya. Ammakkali kita makkala tongi. Assolongi songo na assolong tongi kanyi spidol ka. Ammakkalaki, ammakkala tongi. Padahal iya ni kakkali. Angapai kata jajjuko tunumi. Ammotere ri balla'na, labusumi asara ta mangaribi. Pasungke pakke buka pawe sungkei. Pas nasungke pakke buka burane na pingsangi. Angapai katanja poppomi. Tadi sudah disinggung ibu-ibu kah? Sekarang balas dendam kah? Pak. Oh, Pak. Teh, teh, teh. Kalau begitu anak muda ya dulu. Anak muda. Iya toh. Merasa muda. Bahaya nih bapak-bapak kayaknya. Anak muda ya, Rung. Anak muda. Iya toh. Tapi pernah kan kucini anak muda na tau rajin mai ri masigi kah? Betul tidak? Alhamdulillah. Ya, rajin, ah. Biasanya anak muda tabe, tapi punakana tau bajiki. Weh, angapa ko tassambayang cika? Apa nakana? Ah, tassambayang mate to. La matena menjo tadi sambayang cika, masalah mata ko na lambu-lambuang. Biasanya, cika, ngapa ko tassambayang? Anu, Ustaz, nya inja tattokku. Tala malajari tatton. Tidak apa-apa sholat pakai tato. Imam An-Nawawi dalam kitabnya Majmu', sah sholat biar ada tato. Yang penting sudah tobat, memohon ampun kepada Allah, menyesali diri di hadapan Allah. Tidak apa-apa, sah sholatta. Jamaki setrikai, menyiksa diri sendiri. Ka biasanya anak muda kolong tobaki, gambar tatona ular sendok. Lannottu. Pas lebbaki nasetrika, anjari galang-galang lagi. Nyettolle ba anak muda, gambar burung garuda. Oh, ari balaccakar. Pas lebba nasetrika. Oh, anjari bukkuru dodo. Nyettong anak muda ko, cika, ngapa ko tassambayang? Anu, Ustaz. Anginung inja, Ustaz. Ustaz, kan nginung tonji cika. Ustaz, tenginung jenne, Ustaz. Nginung apa pale? Anu, Ustaz. Angguru, brandy, whisky, bir, jenever, ciu, alkopops, Monsan, cedar wine, margarita, soju. Topi mir, cap tikus, apa warna tua. Yang terakhir andalang, BK. SNJBK. Ballo kacci. Blok talak, blok inru. Talang apa cika? Mana lebbaki nginung assambayang. Tabe pabukki pammoporang abbija, lebbaki nginung sadarki alle sajadata. Nampa sambayangki, memohon ampun kepada Allah. Allah mengatakan dalam surah Al-Ankabut, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Kabajikin tu tabe pun anak muda rajin mai ri masigi ka, rajin mai ri masigi ka. Iya, imam dia azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Acik nongi saraya, masih semangat. Tapi punna toa-toa lobe tabbang, tena mo gigi naro dallekang, separuh mami nafasnya, terpaksa bahasa Cina campur India. Ayala salah. Ayala salah. Agora namu deh mate lalo makatata. Kan ndak enak kalau begitu. Jamaah. Oh, jamaah. Jam berapa? Wih, sijamin nih. Ah, lanjut. Terus. Teh tukang ojek. Lanjut. Ah. Tadi talang apa nyenekke libur ja, tena jam mata kuliah ku muko. Tadi sudah disinggung anak muda, sekarang bapak-bapak kah? Pak. Jadi mantu saran. Pak. Bapak-bapak kah, Bu? Pak. Iya tawa. Ngapa dirate di kuburan? Gappa kamu kata saya ditasiai. Nakke siap jabat tu bae. Tapi kan dita bapak-bapakna, Masya Allah, baji ngaseng tau. Alhamdulillah. Tabe, Pak, Bu, biasa ri kakaminnea, nia tau toa. Toa mi. Tenja massambayang. Punna nikana, Pak, angapa kita sambayang? Apa nakana, "Ah, Ustaz, yang penting gau baji kah? Yang penting tena nakodi panagaukangku. Yang penting tena ku nginung, tena ku lukka, tena ku berzina." Padahal jamaah sekalian, sepakat ulama kita, salah satunya adalah Ibnu Qayyim Al-Jauziyah dalam kitabnya As-Salah wa Hukmul Tarikiha. Anjo tau tenaya nassambayang, meninggalkan salat, dosanya lebih besar daripada dosa mencuri, korupsi, dan merampok. Dosanya lebih besar daripada dosa berzina, sekalipun ia berzina 1000 kali dengan orang tua kandungnya. Dosanya lebih besar daripada mencuri, merampok, korupsi, minum khamar. Dosanya lebih besar. Kenapa? Karena meninggalkan sholat merupakan puncak dosa yang paling besar. Bahkan nakana Nabita, jamaah sekalian, tabe, anjo tau tenaya nassambayang, betul-betul tidak sholat. Setelah dia tinggalkan sholat, merasa santai-santai saja, merasa baik-baik saja, merasa tidak ada masalah dengan dirinya kepada Allah, tidak ada rasa penyesalan sedikit pun dalam hatinya. Kata Rasulullah, "Faqad kafara jihara," maka dia telah kafir secara nyata. Bahkan dalam kitab Irsyadul Ibad yang ditulis oleh Syekh Zainuddin Al-Malibari, anjo tau tenaya nassambayang akan tersiksa di setiap alam, utamanya alam kubur. Dikatakan dalam kitab tersebut, orang yang tidak sholat akan disiksa dan digigit oleh ular dalam kuburnya bernama Sujaul Aqra. Panjangnya seperti 1 bulan perjalanan, lompona seperti leher onta. Sikali tassambayang, satu kali meninggalkan sholat, dia digigit satu kali, lama sakitnya, lama penderitaannya selama 80 tahun. Sikali tassambayang, nikokkoki ri ulara Sujaul Aqra, lama penderitaannya selama 80 tahun. Iya mona mudangkan, "Ustaz, jari Ustaz, teka maminyo nakke siallo ko. Tena kussambayang. Pisiapa manyoni totto? Iko to monrekengi. Iko tassambayang nakke senuju jai." Rekeng tommi misal selalu kita sambayang berarti lima kali. Kali mi 5 kali 8 tahun. 80 tahun. Siallo tassambayang 400 tahun lamanya tersiksa karena gigitan ular Sujaul Aqra di dalam kuburnya. Nyatommo nenek-nenek accodo. Jari Ustaz, tikamma minjo sampi ballakku iya. Allo Jumat tompi nassambayang. Allo Jumat tompi nassambayang ri masigi ka. Iya paling terlambat battu. Iya tinrong bebe punna carama ustaz ka. Iya paling libang motere. Amminro. Allukkaki poeng sandala. Punna anjo tena jani totto kia. Ni apa ji? Ni blender mami ya. Supaya tena tassisa, taliwa-liwana. Majere masih kalau sandala. Jamaah. Oh, jamaah. Tadi sudah tentang sholat atau hablin minallah. Yang kedua, apa tadi yang kedua? Hablin minannas. Hubungan kepada sesama manusia. Tabe Pak Bu, hubunganta kepada Allah itu harus perlu dijaga, tetapi jangan kiabaikan hubunganta ke sesama manusia. Manna bajiki sambayanta, sakatta, puasata, tapi punna tena nabaji hubunganta mange ri seppe-seppe balla keluargata, lama-kelamaan anjo pahala sambayanta, puasata, sidakkata akan hilang satu persatu karena suka menjelek-jelekkan, memfitnah sesamata manusia. Karena tabe biasanya pau-pauta, ampe-ampeta, gio-giota, biasa mparisi paranta rupa tau, menyakiti hati sesamata manusia. Betul tidak? Apalagi punna se're kampong nyameng tompa gusita. Bawa katoanna. Seribu bibirna. Banena Baharuddin. Te Baharuddin kanne. Kasingka tersinggung ki masuk ku anjo ri YouTube ka. Kappa sampai kempes ki bang otoku. Tena ku moter. Nyapa gosip kanne nya? Jai. Loe. Te main mempo. Jok-jokang ah. Di tengah, di tengah. Te main kanne. Jai tengah tau. Jangki sejojo juga kat, singka katta ji laguna. Tabe anjo bawa katoang, seribu bibirka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, "Marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabraini." Rasulullah melewati dua kuburan yang sedang disiksa. Pertama disiksa, yamshi bin namimah, anjo nangaya aggosika, apa battua carita-carita kodi. Kanne sai ko, biasa ibu-ibu ko na takkala gosiki, tia mami limanna jojo. Apanna mami? Bibire na nyoa. Gappa katena na motere bibire taremo maki. Wih, kannesaiko, kannesaiko. Anjo balleang to, wih, kuciniki sompaeng. Wih, niganneng ri bura'ne maraeng ri kotaya. Nassami tawa nigandeng anu. Kapau jeng gandengi. Kannesaiko, anjo balleang to, tabe de punna ko jogi balletta, yang kita tersinggung. Anjo balleang to, wih, nigandengi ara'na ri sikolana, nyangodoki, nakke anakku tena ngodoki. Nassami tena ngodoki anaknu, katanja mande kejappoki. Battu terus, kannesaiko, anjo balleangi sango'ngo. Angapai sango'ngo? Accicili'mi sengoto. Nampa tena panalunas motoro'na. Ih, angapa tawani pusing? Anjo jai tuyulna anjo. Ide e. Angapa no ge ukamma de? Gila urusan. Iyanni pusing punna cicili oto nakatte bayarrangi. Betul tidak? Punna eroki accicili tombaki oto. Nampa palumbaki bantara. Apa lumba nare roni tare. Kira-kira katte untuk apa? Baji'na tu, Bu, tabe, punna kammanya tetanggata melli motor beru, kita juga ikut senang. Betul tidak? Atau punna ero kita nappa katteni kulle melli motor, ammalli mamaki heleng beru. Misal dengke bo, laki maiki de. Anang ri kota yang melli cuku. Bare kulle minawang dengke bo. Tidak bisa karena ada polisi di depan, satu ji helengku. Oh, gampang mi dengke bo. Lewat to mammalli heleng beru. Nyaman, betul tidak? Jangan kita tanggata malli motor beru, katte malli ki semeng. Untuk apa? Pasang polisi tidur. Supaya tarutang-rutang motor. Dan tabe, Pak, Ibu, tabe ki pammopporang. Biasanya dalam bertetangga, sipi-sipi bala, sampi-sampi bala kamanne, tidak jarang biasa ada yang baku beser. Betul tidak? Utamana babbainea. Lebaki cini babbaine beser, lebaki. Lebaki. Wih, bare jai tolokna kan. Tena ja tolokna kan, tena ja. Iya to. Anjo babbaine biasa punna beser ki tabe. Tena ja nagio lima iya, iya. Tena tonya na riba pattuduka. Tena tonya na tabbubu badika. Tapi anjo bawaya, la ilaha illallah. Kamamami sinsong papolong kayua. Sambarang napau. Anrente mau dende. Mulai dari ujung rambut sampai ujung kuku. Mulai dari luar sampai di dalam lalanganna pun tembus ki pamariboko. Nampa anjo nasabu kanya tonji ri kalenna. Asingkamma ji tampa'na. Asingkamma tonji modelena. Jari punna ki pakkanai tau, asingkamma kaleta tonji ni pakkanai. Betul tidak? Jari sanna mama ko capila bawa. Tapi kalau di sini tidak ada apa gosip, di tidak ada di al. Itu. Tena ri Tanah Beru di. Palingan satu ji. Satu Tanah Beru. Tapi jangan kasih begitu. Insya Allah ri Gowa satu ji. Gowa tonji. Tapi kalau di sini insya Allah baik-baik tahu semua. Alhamdulillah. Tapi biasa ibu-ibu kaberu-beru leba dinasihati, diceramai, teki sigosik-gosiki. Sampai motereki agosik misse. Nampa nai nagosik. Ustaz ka nagosik. Inai ngundang ya sumpah nganjo ustaz ka. Bella na battu ri Gowa. Naik mai ri Bulukumba. Angapa ko ri ustaz ka kau? Anu, wih, kuciniki bajunna eja. Lipa'na kebo. Kamamami umbul-umbul berjalan. Nampa capilana poi bawana, RDL Wardah Purbasari Mustika Ratu ni sengase. Nampa matanna caddina kama parnakan Cina. Ngapa kau terus ustaz? Kanu callekang ustaz? Anu sompai, masa tellu nabahas, nakke ngaseng natama. Nampa sa nakke najanjang. Nakke mantu napatabai kapang anjo ustaz ka. Berarti kalau merasa ki kate mantu pelaku. Tapi insya Allah di sini tidak ada di, tidak ada di. Nah, di sana aja sedikit. Di sini tidak. Tidak jauh beda. Tadi yang pertama disiksa yamshi bin namimah. Yang kedua, la yastatiru min bauli. Tena nabissa punna ta'miang. Na injo nataba, burane to baine. Na to na ibu. Bere biasa kecil ibu. Cocok kita bura'nea. Tabe bura'nea punna ero kitta'mea, biasa rua ji naboya. Apa njo? Pohon sama tembok. Atau tiang listrik. Angngalle standar rua. Nampa mentengi poeng, la ilaha. Napassulomi kana lampona. Assulomi ambunna. Labbu siki ambu assulu, tena nabissa. Inilah dia yang membuat dia berdosa. Tena nabissa, napa ji? Luar biasa kecil deh. Naratte ji. Jangki datteki, Pak. Tabe anjo pakkakasatta katte bura'nea, nipake sagenta toa, betul tidak? Punna babbaine nyia batasna, betul tidak, Bu? Makanya punna baine toa, babbaine toa, tabe kamanna gayana punna jappa iya. Artinya pateami kudu. Saur mi robe. Tapi punna bura'ne toa, laki-laki tua kamanna gayana jappa iya. Artinya apa masih bau? Tambai. Ada pernah mahasiswaku bertanya, "Ustaz," itu mahasiswaku ika. Tuh anakmu kodong. "Ustaz, apa nih, Sarah?" Kariu. Dende. Batu masih tetasiam muko. "Ustaz, bagaimana mi Ustaz kalau tidak ada air?" Gampang, pakai batu. "Batu apa, Ustaz?" "Terserah, yang penting jangan batu karang." Naebbaki. "Ustaz, punna tena batu, apa nipake?" "Gampang, raung. Leko," nakana tau Takalar ka. "Leko kayu." "Raung apa saja, Ustaz?" "Terserah, yang penting jangan raung kawasa." Ngapai kata lagi? Tapi kalau pakai daun, ada juga tata caranya, tabe. Usahakan banyak-banyak, jangan satu kali, ya minimal ganjil lah. Jangan kita satu kali, tiga kali. Sapu mi. Lagi poin. Tapi ciniki baji kerro. Gappanya olo buluna. Ini sunna pinruang kintu. Minimal tiga kali, lima kali, tujuh kali, sampai bersih. Jangan cuma satu kali. Anne sikali ngalle, nakosong-kosong. Jangan. Tena natangka saja, tena. "Ustaz, punna tena raung, leko kayu, apa nipake?" Gampang. Pakai kertas tisu. Kertas apa saja, terserah. Yang penting jangan kertas gosok. Angngapai? Poppusuki. Jamaah. Oh, jamaah. Tete siapa mi? Wih. Jam 9. Panreki jangkon ini. 9.30. Lanjut. Terus. Tena janaka kulobe ya. HP ku jelobe. Lanjut. Terus. Insya Allah acara masa genne tette 2. Ammempo maki katte lalana nakke mutiri. Dalam mentang. Tapi masya Allah. Tadi yang pertama, salat. Yang kedua, hablin minan nas. Saya malam ini, masya Allah, berprasangka baik kepada almarhumah. Angngapai jai tawa battu. Banyak yang datang. Artinya apa? Almarhumah ini orang baik. Bajiki taunna. Karena saya yakin, Pak, Bu, datang ki di sini, utamanya ibu-ibu, ka banyak begini, di dalam rumah, di luar rumah, sagenna ri boko, takacinikang mi kodong. Pasti datang ki di sini karena nia niurangi kebajikanna almarhumah. Betul tidak? Makanya kita lebih pilih hadir takziah mendoakan beliau daripada moppo ki ri balla nonton film. Karena tabe, Pak, Bu, biasa katte anne, ustaz ka pergi ceramah takziah, bellana poe, sassa muntama ri romanga. Pas datang ki, dilihat banyak sekali tenda. Ada tiga tenda. Oh, banyakna kursi sampai ratusan. Tapi jamaahnya kulle ni rekeng. Lebbi tonji 10 iya. Tapi gabung mi kanjo, iya mengajia, patanna tenda, patanna song. Lebba mi naumumkan ri masigi ka kodo, lebba maki battuannya mi ustaz, ka sallo mittaya. Tapi tidak ada perubahan. Sama saja seperti sebelumnya. Niko tanai jamaah, ngapa natena nai jamaah na jaina kadera? Anu ustaz, ya mami ne tana lebba nabali bese ri almarhumah. Ternyata tau sarri mentu. Makanya lebih napilih. Jadi katten ustaz ka kodo lippu tommaki. Masa kadera nani cara mai? Jamaah kursi yang dimuliakan oleh Allah. Toba-toba maka kursi. Appuali kursi ya kau toba ustaz. Angapa na kadera ni cara mai? Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jamaah. Jadi saya berkesimpulan almarhumah ini orang baik. Yang terakhir sebagai penutup. Tadi yang pertama salat. Yang kedua hablin minan nas atau silaturahim. Yang ketiga atau yang terakhir yakni sedekah. Apa pentingnya sedekah ya Ustaz? Apa pentingnya? Allah sendiri yang mengatakan dalam surah Al-Munafiqun ayat 10. Nakana anne tau berua yang dicabut nyawanya, memohon ampun kepada Allah. Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, seandainya kulla inja atala sakodong qarib sampai dudu mah. Allah bertanya, "Langapa ko?" "Fa asaddaqa wa akum minas salihin." Saya mau bersedekah. Pertanyaannya, kenapa na mau bersedekah? Dijawab oleh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah dalam kitabnya Ar-Ruh yang menceritakan perjalanan ruh setelah dicabut. Minimal ada tiga alasannya. Pertama, karena sedekah mampu mengurangi rasa sakit saat sekarat. Yang kedua, lampu paling singaraka di alam kubur adalah pahala sedekah. Dan yang ketiga, pintu sorga yang paling besar di sorga adalah as-sakhiyah yang dilewati oleh orang yang senang bersedekah. Dan yang paling bagus untuk bersedekah adalah perokok. Pakaluru kah? Yang pakaluru kan nanya? Tena kucini tau. Tena kucini. Artinya di sini tidak merokok. Betul tidak? Tetap lagi jadi bersih ya, Pak. Karena ke bapakku pakaluru tonji. Tabe anjo pakaluru ka paling bagus untuk bersedekah, strategis sekali. Contoh, misal, siallo ki isu ki ruang bungkus, allo Jumat sibungkus semua. Untuk apa sibungkus semua, Ustaz? Pantame ri masigi ka celengan hari Jumat. Kata Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, bersedekah pada hari Jumat asingka massedekah ri bulan Ramallanga. Betul tidak? Jadi ibu punna allo Jumaki, kutanangi boranita. Pak, bawa jaki uang? Iya, bawa ja. Berapa? 10. Ganti. Berapa? Sisa. Sisa bulan tama ri suruga. WC umum kapang ku kana naki sibilang sabu. Dan rokok itu, Pak, ada asal usulnya. Mau kita tahu ki? Mau tahu? Pada tahun 234, ada sebuah kerajaan besar bernama Cigarelos, dipimpin oleh Raja Jizamzu. Kerajaan ini sangat kaya, memiliki lahan gandum yang sangat luas dan sepasang kuda ajaib bernama Kansas dan Nicky. Suatu hari ada seorang penyelundup bernama Apache dari kerajaan klasemen bertetangga dengan kerajaan kelas Smile di pesisir kota Dunhill. Dia ingin mencuri harta kerajaan tersebut. Akhirnya ia masuk ke dalam gudang garam ini. Ternyata di dalam gudang tersebut sudah bersiap-siap penjaga bernama Arda dan Lucky Strike yang memiliki pedang berwarna black mild yang memancarkan cahaya surya. Akhirnya ia dikejar sampai ke jalan Marlboro. Di sana ia didapati dan dipukuli sampai bentol biru. Akhirnya ia babak belur dan dilarikan ke rumah sakit Wismilak. Di sana ia ditangani oleh dokter dari LA, disuntik dengan jarum super sampai tubuhnya sempurna kembali. Kuasengi nakke. Tena janjo ku kaluru. Apalagi pernah kaluru ka. Kualuki. Maknanya apa, jamaah sekalian? Apapun merek rokokta, bersedekah tetaplah yang utama. Barangkali jamaah sekalian, inilah yang kami sampaikan pada malam yang mulia ini. Semoga kehadiran kita semua sudah lebih 1 jam, 1 jam setengah ini. Ade. Barangkali inilah yang kami sampaikan. Semoga panjang umur, asika pasentawari boko. Insya Allah. Sebagai kesimpulan, semoga kehadiran kita pada malam ini sejenak memberikan rasa hangat, rasa bahagia atas rasa luka dan duka yang sedang dialami oleh keluarga almarhumah. Yang terakhir, mari sejenak kita tundukkan hati kita, seraya berdoa, bermunajat kepada Allah yang kita khususkan untuk beliau. Khususan ila ruhi almarhumah Ibu Zohra binti Jalil. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Allahumma la tahrimna ajraha wa la taftinna ba'daha waghfir lana wa laha. Ya Allah, ya Rahman, Engkau Maha Tahu, ya Allah, segala tumpukan dosa kami. Engkau Maha Tahu, ya Allah, segala lumuran aib-aib kami. Kami mohon kepada-Mu, ya Allah, ampunilah dosa kami. Dosa mulut kami, dosa mata kami, dosa telinga kami, dosa tangan dan kaki kami. Ya Allah, sekiranya Engkau akan menjemput kami, ya Allah. Sekiranya Engkau akan mencabut nyawa kami, ya Allah, untuk berpulang ke pangkuan-Mu, kami mohon kepada-Mu, jemputlah kami dalam keadaan beribadah kepada-Mu. Jemputlah kami dalam keadaan beriman kepada-Mu. Jemputlah kami dalam keadaan amal yang cukup menghadap-Mu. Dan jemputlah kami dalam keadaan husnul khatimah. Ya Allah, ya Rahim, yang Maha Pengasih tanpa pilih kasih. Almarhumah orang tua kami, tetangga kami tercinta telah menghadap-Mu. Kami mohon kepada-Mu, ya Allah, ampunilah segala dosa-dosanya. Ampunilah segala kekhilafan dan kesalahannya. Terimalah segala amal-amal ibadahnya. Luaskanlah kuburnya, terangilah dengan cahaya-Mu yang paling terang, serta tempatkanlah beliau bersama orang yang soleh di tempat yang termulia di sisi-Mu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Jamaah. Oh, jamaah. Demikianlah informasi aktual faktual yang tajam dan terpercaya yang dapat kami sampaikan langsung dari studio Tanah Biru. Saya Muhammad Aswar Liwang yang biasa disapa oleh jamaah di Net TV, Ustadz Asli. Bukan Ustadz palsu. Asli itu singkatan dari Aswar Liwang. Bersama protokol, tim redaksi, dan seluruh tim kerabat kerja, mohon undur diri dari hadapan Anda. Insya Allah panjang umur, kita jumpa di lain waktu dan di lain kesempatan. Dan semoga saya hadir di sini bukan lagi pergi takziah. Ya, kalau ada acara-acara pernikahan, insya Allah baji tongi siundang-undang tauwa. Semoga persaudaraan kita dunia sampai akhirat terjalin. Demikian, Allahu a'lam bishawab, nun wal qalami wa ma yasturun. Fastabiqul khairat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.